¿Aún cortas tu pelo cuando está dañado? El 89% prefieren reconstruirlo con el nuevo Elvive Total Repair 5 de L'Oréal. Su activo LAK es único. Penetra hasta 10 capas del cabello, reconstruyendo hasta las puntas más abiertas, transformándolo en un pelo totalmente reparado, nutrido, brillante, suave y con las puntas cerradas. ¿5 problemas? Una solución. Elvive Total Repair 5 de L'Oréal. Repara el 100% del daño o te devolvemos el dinero.